Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Ass-a wwiɣ-awen-d un dessert n ččina. Ad tt-nfares qbel ad tekfu. Attan deg ubrid, attan di la fin-ines. Isafaren ad theggim. Ad teḥwiǧem daki, aql-i ẓmiɣ-d daki sin lkisan n jus n ččina. Atni. Lkisan akka teẓram-ten refden 200 millilitres. Kkseɣ-d iqecran-is. Bɣiɣ ad uqmeɣ iqecran-nni confits pour garnir le dessert-agi. Ad teḥwiǧem akka iqecran. Ilaq ad yili qbel ad ẓmiɣ ččina, ssardeɣ-ten. Akka. Ssarameɣ ad terḍem la vidéo-yaki, telha mliḥ. Akka. Ilaq ad ten-tebḍum akka cwiya rqiqit, iwakken ad wwen, parce que ad ten-ssewweɣ deg waman, iwakken ad sen-ikkes terẓeg deg iqcer-agi amellal, parce que d waki i yerẓagen ɣef zegzaw-agi. Donc, ad ten-id-ssewweɣ deg waman, ad asen-kkseɣ terẓeg, ad ten-id-ttawlen waman-ina. Donc, ad ten-id-heggiɣ yakk akka. Ad ten-rreɣ ad wwen, ad awlen azal n 5 n ddqayeq. Mbeɛd ad sen-beddleɣ aman. Aql-i rriɣ aḥric amezwaru ad yeww. Akka. Mbeɛd ad ten-ssewweɣ akka sin iberdan. Sin iberdan deg waman, iwakken ad sen-kkseɣ terẓeg. Mbeɛd ad ten-ssewweɣ di sskeṛ. Di sskeṛ. Bac ad ffɣen iqecran confits. Mbeɛd ad teččarem tabellart, ad tessersem deg ufrijider. Melmi teḥwaǧem la garniture-agi n ččina, ad tjebdem. Ur ixeṣṣer ara deg ufrigu. En plus, ma yewwa akken ad yeww mliḥ. Ad yeww akken mliḥ di sskeṛ. S d acu ara t-yaɣen? Ad wen-yeṭṭef ama d aseggas, ama d ččina i d-iteddun. Voilà. Akken i tura ur ten-ttuqimeɣ ara yakul. Akka, d ayaki. Waki yakk d amezwaru-nni xedmeɣ. Atan yettawel, atan twalam. Teǧǧem akka 5 dqayeq. Mbeɛd ad t-nṣeffi. Atan tura ṣeffaɣ. Ṣeffaɣ-t-id daki, ṣeffaɣ tlata iberdan. Ad yawel abrid amezwaru 2, 3 n dqayeq. Mbeɛd ad s-tbeddlem aman. Mbeɛd rnut-as 5 dqayeq, daɣen 5 dqayeq, iwakken ad s-truḥ yakk terẓeg-nni. Tura win yesṭwar, ad yuqem, ad t-yessiwel akka tlata iberdan, tzemreḍ ad teddmeḍ iqcer-agi, ad as-tekkseḍ yakk amellal-agi. Ad s-teǧǧeḍ kan waki, mbeɛd yeshel. Ad tgezmeḍ, ad terreḍ ad yeww, direct. Ma yella tuqmeḍ akka akken i teẓmiḍ kan taččinat, tebḍiḍ-tt akka ticeffarin, seww-it tlata iberdan deg waman, iwakken ad truḥ terẓeg. Tura, acu ara s-d-rnuɣ ɣer daki? Wezneɣ-d daki 300 gram n sskeṛ. Ad s-d-rnuɣ daki 300 gram daɣen, neɣ 30 centilitres n waman. Les mêmes mesures i tusma. Lqis n waman i d lqis n sskeṛ. Akka, ad ten-rreɣ tura ad wwen. Tura imi s-rriɣ ǧǧiɣ-ten ad wwen iqecran-inna n ččina, ad d-uɣaleɣ ar le jus-agi, ar le dessert. Ad d-smireɣ ɣer daki sin kisan-agi n jus. Ad s-d-rnuɣ tlata tzuɣlin la maïzena. s-d-rnuɣ snat tjuɣlin n sskeṛ. Sskeṛ ɛla ḥsab ččina, ma yella ẓidet neɣ ala. Yella win i iḥemmlen lḥaǧa ẓiden ad yernu. Wass nekk xedmeɣ-d kan snat tjuɣlin. Akka ad rwiɣ kullec akka deg usemmaḍ. Mbeɛd ad t-serseɣ ɣef ufaḍnu, ad t-id-ssewweɣ. Aql-i uqmeɣ-t tura s ufaḍnu. Akka kan ad t-rwiɣ alma yewwa. Atan tura tewwa la crème. Atta. Ad t-ssenseɣ i ufaḍnu. Ad s-d-uqmeɣ nnefṣ n tejɣelt n wudi. Akka. Ad tt-ɣummeɣ tura s winna, papier film. Akka, i wakken ur tettṛebbi ara iqcer sufella. Ad tt-ǧǧeɣ ad tismiḍ. Ddmeɣ-d daki cwiṭuḥ, lwinat isem-is, la génoise, sefruriɣ-tt, la génoise au chocolat. Rniɣ-as-d cwiṭuḥ daki n winat n lǧuz. Akka. Deg waki tzemrem ad terẓem biscuit, ad tessefrurim. Ad tuqmem akka kis n tjeɣlin n wudi. Ad terwim. Même lbiskwi-nni tzemrem ad txedmem akka yis daɣen. Akka xaṭer ad xedmeɣ, ad zwireɣ ɣir la crème-agi. Voilà. Ayen i tesɛam deg uxxam sefrurit-t akka. Biscuit neɣ génoise. Mbeɛd la génoise-nni neɣ lbiskwi, ila ternam-as lkawkaw neɣ lluz, ayen i tebɣam, ayen i tesɛam. Voilà. Tzemrem ad tuqmem biscuit weḥd-s, neɣ la génoise-agi weḥd-s, ad tessefrurim kan, ad tezwirem akka-ki la crème-agi. Voilà, ad tt-rreɣ deg idis tura tagi. Tura ad uɣaleɣ la crème chantilly. Ad teḥwiǧem daki lkas d nnefṣ la chantilly. Uma ternum lkas d nnefṣ daɣen n waman. Les mêmes quantités n waman yakk d la chantilly. De préférence, tuqimet aman isemmaḍen, parce que s waman isemmaḍen tettali belxef. Voilà. Lkas d nnefṣ. Ad tt-ǧǧeɣ tura ad tali. Attan tura tuli la chantilly. Ad d-kkseɣ cwiṭaḥ ar yiwet la poche à douille i wakken ad cebbḥeɣ yes. Atan kkseɣ-d kan cwiṭaḥ n tmellalt pour les fleurs, la garniture sufella. Tayeḍ ad tt-ǧǧeɣ akkaki, ad rnuɣ ɣer-s la crème-nni i ssewweɣ n ččina. Tura ad ddmeɣ la crème-agi, ad tt-smireɣ, ad d-ǧǧeɣ cwiṭaḥ, yes ara cebbḥeɣ les verrines-agi. Voilà, ad d-ǧǧeɣ cwiṭ-agi. Ad as-rnuɣ cwiya n liquide. Atan amek i d-yeffeɣ. Yeffeɣ-d cwiṭaḥ orange, بصح ماشي aṭas. Iɣleb-it temlel la chantilly. Voilà, ad ččareɣ tura la poche à douille. Ad d-ddmeɣ cwiṭaḥ n sirop-agi iqcerɛen. Akka. Iwakken ad yuɣal liquide, waki, cwiṭaḥ i d-yegran. Bac ad uqmeɣ la garniture n dessert-inna. kan. Tura ad bduɣ ad ččačareɣ les verrines-agi. Ssarameɣ ad tarḍem ula d kenwi la vidéo-yagi. Ma teɛǧeb-iken, serset-iyi les commentaires. Partagit-tt d imawlan-nwen, tawacult, les amis, di Facebook, iwakken ad iyi-tɛawnem ad tali la vidéo-yagi. Ad iyi-tettawanem yakk di les vidéos nniḍen. Tanemmirt-nwen a les abonnés ijdiden wala iqdimen. Tanemmirt-nwen. Ansuf yes-wen ar la chaîne-inu. Ad ddmeɣ la crème. Ad sen-d-rnuɣ une deuxième couche. Waki, ad zzuzreɣ yakk akka. Ad s-d-rnuɣ daɣen une autre couche de la crème. Akka. Tura ad s-d-rnuɣ waki akkaki. Aql-i ssiɣ-tent yerkul, la crème-nni ssiɣ-tt yakk sufella. Ad s-d-uqmeɣ tajeǧǧigt daki. Atan tura weǧden. Ad sen-d-xedmeɣ la touche finale, la garniture taneggarut. Atni wwan-iyi iqecran-agi. Akka. Voilà. Ittusemma akkaki, s ad nḍegger si tčinat-agi, si jus, iqcer. Mbeɛd tura nekk ur d-ssewweɣ ara kan lqis n wiki. Ad ten-conjeliɣ, plutôt ad ččareɣ tabellart iqecran-agi, ma ten-ḥwiǧeɣ ad ten-id-jebdeɣ. Voilà, ata. Aql-i kfiɣ-ten. Atan tura, ssarameɣ ad ken-teɛǧeb, ssarameɣ ad tɛerḍem daɣen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.